Эбит диэннэр ылбатахтара. Онтон ити оҕом хэптэтэ буолан оскуола киирэр сааһыгар 69 сыллаахха кэлбиппэр дьонно ылбыттара. Елена Степановна телевидениеҕа киирээт үлэтин ыччат биэриилэриттэн саҕалаабыта. Общественнай политическай редакция главнай редакторын солбуйааччытынан алта сыл устата таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Ол кэмнэргэ аҕыйах сөкүүндэлээх киинэ пленкатыгар аан бастакы геройдарын түһэрбитэ. Көхтөөх ыччаты студияҕа ыҥыран кэпсэтэн, сэргэх биэриилэри ыытара. Онно билигин саха тапталлаах мелодиһа буолбут Виталий Андросов биир бастакы ыалдьыт буолбута. Елена Степановна хадаанньытынан хайдарында хороор айар киһиннигэ тиэх хадаанньы биэриэх наада быһылах. Ол иһин мин саамай биир табыллыбыт ырыам дьон сөбүлүүр ырыата Елена Степановна этиитинэн тахсыбытыттан мин наһаа күндүтүк саныыбын. Саха уһулуччулаах суруйааччыларын биллэр-көстөр дьонун кытта кэл олор сэһэргэһиэх диэн атах тэпсэн олорон кэпсэтэр биэриини толкуйдаан телевидение худсовет көрүүтүгэр киллэрбитэ. Онтуобу кэнники сайдан-сайдан бу бэсиэдэлэр телевидение беседалара олох телевизионнай очеркалар курдук интэриэстээхтик барар буоттара. Елена Степановна Миронова ааспыт үйэҕэ уһуну сыллартан саҕалаабыт уһулуччу чаҕылхай биэриилэрэ күн бүгүҥҥэ диэри бу билигин субу манна саҥарбыт тыыммыт курдук сонуннар олох хайа да диэки хамыытыгар сөп түбэһэр ураты суолталаахтар. Чахчыта да, бүтүн норуот үйэлэр тухары киэн тутта саныыр суруйааччыларын, учуонайдарын, үтүө дьонун тыыннаах бэйэлэрин, кинилэр саныыр санааларын, эт куоластарын үйэтиппит, ону үгүс сыл устата салгыбакка, өссө сайыннаран үгүс биэриигэ түһэрбит соҕотох суруналыыс буолар. Наһаа сайаҕас, элэккэй, ханнык да бэйэлээх киһиэхэ сатаан дьэ кини тыл булан сүрдээх чугастык, истиҥник киирэн ис санаатын барытын арыйар дьоҕурдаах. Сүрдээх борустуой дьоннор буолаллар этэ. Киһиэхэ наһаа харысхаллаахтык сыһыаннаһаллар, эдэр киһиэхэ ордук. Уонна то мин барарбар кинилэргэ тиийэрбэр адьахайым долгуйар буоллаҕым дии. Дьэ хайдах көссөр акаастаан кэбиһэр дуу, хайыыр дуу диэммин долгуйуу буо буолабын хас эмэ түүн утуйбакка. Тиийбитим дьоннорум наһаа үчүгэйдик көстүлэр куруутун уонна наһаа махталлаахтык куруутун оҕордук харыстаан сыһыаннаһаллар этэ. Елена Степановна баай уопутуттан куруук эдэр көлүөнэ коллегаларыгар үөрэ-көтөллөстөр. Өрүү үөрэтэр-такайар үтүө сүбэһиппит этэ. Үлэтин таһынан өссө 2007 сыллаахха култуура колледжыгар телевидение маастарыстыбатыгар уһуйбута. Кини үөрэппит оҕолоро үгүстэрэ бу эйгэлэһиттэрэ. Идэбитин таба талбыппытыгар, үлэлээх да буолбуппутугар Неспановна тугунан да кэмнэммэт улахан өҥөлөөх. Биһиэхэ иҥэрбит билиитигэр, баай уопутун үллэстибитигэр, тэҥнээҕин курдук кэпсэтэригэр, эрэнэригэр махталбыт муҥура суох. Курспутугар киириэҕиттэн хайдах эрэ эбэбит курдук этэ. Наар элэккэй, куруук үчүгэй настроениелаах. Елена Степановна бииргэ үөрэммит үлээннээхтэрин, биир идэлээхтэрин өрүү түмэр, сомоҕолуур ураты талааннааҕа. Бары да тутуспутунан үөрүүлээх хомолтолоох түгэннэрин тэҥҥэ үллэстэллэрэ. Кини үлэтинэн биһи киэн туттарбыт, киниэхэ тэҥнэһэ сатыырбыт. Ото учууталбыт, доҕорбут. Онон Елена Степановна олох хара бу дойдуттан барыар дылы наһаа үчүгэй санаалаах, наһаа истиҥ санаалаах киһи этэ. Ити эппиттэрин курдук Елена Степановна киһиэхэ барытыгар үтүө холобур киһи. Күн бүгүҥҥэ диэри сүһүөҕэр туран сүүрэ сылдьан үлэлээбитэ. Ол курдук, биһиги ханаалбыт сайдыытын кэрэһилиир икки кинигэни хомуйда, аны көмүс пуондаҕа киирбит чаҕылхай биэриилэрин тыллыын-өстүүн сурукка тиһэн, эбии видео кэһиилээн көрөөччүлэригэр бэлэх оҥорто. Дуоһуйа үлээтим хөп. Та уонна билин ол тугу эрэ иһит оҥорботум диэн санаа суох. Оҥоруохтаахпын оҥордум дии саныыбын. Бэйэм кыахпынан уонна оччотооҕу бириэмэ кыаҕынан. Хата бу кэнники туох сайдыыбыт тупсан үлэлэр хааллылар. Елена Степановна бары геройдара улуутуттан, боростуой киһититтэн тутулуга суох хас биирдиибитин үтүөҕэ сирдиир, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолар, норуот быһыытынан тыыннаах хаалар санаалары саҕар. Кини геройдара сааһыттан тутулуга суох күн бүгүҥҥэ диэри хас эмэ көлүөнэ киһини үтүө сүппэт өйдөбүлүгэр, санаа уостубат тыыныгар үөрэтэр. Бу үлүскэннээх үлэҕэр бүтүн саха норуота махтанар.